Joj, maminka, fanatik na internete. Furt je na internete ona. Nie, som to načítava, nič tam není. Však to si nešťastná, čože tam nič nie. A tú zelenú vodu to je, prosím pekne, žihlavový džúsik. No. Pivo. Zakupuje prsa za to. Nebude. Niekto nás natáča, to neviem. Dobrý. Fuj, pivo. To neznášam.